Loron solok loruk manik ba maluk rona-na'in GMN TV, Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Maluk doben sira, ho rahun kmanek no solok ne'e Maromak nian, harai grasa wa'in ba ita hodi hasoru malu iha loron ida-ne'e. Loron ida ne'ebé furak tebetebes, loron ida ne'ebé sai roman ba ema fiar-na'in sira. Ne'e duni ha'u konvida ita-boot sira atu hamutuk ho ha'u hodi reflete temátika ida ne'ebé importante tebetebes ba ita-nia moris ohin loron nian. Na'i Maromak mak ita-nia salvasaun, moris rohan-laek. Maluk doben sira, maske ita haree buat oioin ne'ebé akontese iha ita-nia moris, Evanjellu iha domingu ida-ne'e nian bolu ita ida-idak nia atensaun, konvida ita ida-idak atu tama ba ita-nia an rasik, hodi reflete kona-ba prezensa Maromak nian iha ita-nia moris, no mós oinsá Na'i Maromak nia vinda, segunda vinda ba umanidade iha moris loroloron nian. Maluk sira, bainhira ita hatene katak Na'i Maromak mak ita-nia salvasaun, moris rohan-laek nian, la'ós katak hanesan haterik dalan hodi liu de'it bá, maibé aprezenta ba ita ho buat oioin, ho lala'ok oioin, ho akontesimentus oioin. Ne'e ita haree iha Lucas kapítulu 21, versíkulu 5 to'o 19. Ne'ebé Jesus rasik ko'alia ba ita katak ida ne'ebé mai sei liu hosi dalan oioin. Oinsá ita ema fiar-na'in hamriik metin hodi koopera ho grasa Na'i Maromak nian, liuhosi ita-nia esperiénsia vida espirituál, vida morál sosiál nian, iha família, no iha ho viziñu sira, no ho maluk sira hotu ne'ebé ita hasoru ita-nia moris loroloron nian. Tanba ne'e mak ita haree iha Evanjellu ida ohin ne'e, ita haree hanesan wainhira ita ko'alia kona-ba isin nia hakarak de'it, ida-ne'e hata'uk tebetebes ita. Maibé wainhira ita haree kona-ba ita-nia vida espirituál, ita hanesan ema fiar-na'in iha Maromak belo hotu-hotu, ne'ebé ita hein ho esperansa, hanesan peregrinus da esperansa nian, katak buat susar no terus oioin ne'ebé akontese iha mundu sei la haterik netik ita-nia relasaun ho Na'i Maromak, nune'e bele hametin liután ita-nia relasaun boa vontade ho maluk sira, liuliu inan-aman sira ho oan sira, oan sira ho inan-aman sira, no povu tomak, liuliu ita-nia rai doben Timor-Leste. Maluk sira, ita haree katak ita moris iha momentu ida ne'ebé krusiál. Maibé ita-nia fiar iha Maromak la krusiál, tanba Nia mak kbiit-na'in ba buat hotu-hotu. Ne'e duni ita haree katak iha parte ida-ne'e, ita haree akontesimentus funu iha Ukraina ho Rúsia, Israel ho Palestina, Gaza, iha fatin seluk tan, ita haree inundasoens ne'ebé ohin loron akontese iha fatin barak, liuliu nasoens viziñas sira, nasoens Ázia nian ne'ebé enfrenta problemas mudansa klimátika, ne'ebé lori terus no susar wa'in ba populasaun. Buat hirak-ne'e hotu la liu leet de'it, ida-ne'e prepara ita hanesan ema fiar-na'in katak ho Maromak buat ida la susar. Maske anin boot, maske laloran boot, maske buat hotu-hotu bele rahun, maibé ita fiar iha Maromak belo hotu-hotu, katak Kristu Jesus ita Maksoin sei la husik ita leet de'it. Buat hirak-ne'e hotu akontese hanesan prova ida ba ita nu'udar eskolante Kristu nian, nu'udar ema fiar-na'in iha Maromak belo hotu-hotu. Se wainhira ha'u fiar iha Maromak, ha'u la hakfodak, ha'u la hakiduk, ha'u la ta'uk problemas ka, problemas ita haree dehan ka funu iha mundu ka, ou dezastres naturais ka, hamlaha ka, buat hotu-hotu. Evanjellu ohin nian ne'e deklara momoos ba ita, bolu ita-nia atensaun atu fiar liu iha Maromak duké fiar iha ita ninia an rasik. Ida-ne'e atu dehan katak potensialidades ne'ebé ita iha ne'e bensaun Maromak nian. Oinsá mak ita uza buat hirak-ne'e halo didi'ak hodi hahi'i hawelok Maromak, hodi utiliza bens sira, rikusoin, beleza natureza nian ne'ebé Na'i Maromak haraik ba ita, ita-nia kapasidades, ita-nia potensialidades sira-ne'e, oinsá mak ita uza hodi hahi'i Maromak, hodi lori mudansa ba moris loroloron nian, ita haree mudansas iha vida sosiál nian, vida relijioza nian, fiar-na'in nian, oinsá mak ita atu hala'o ita-nia moris sira-ne'e di'ak, hodi kontempla duni lala'ok Nai Maromak nian iha ita-nia moris loroloron nian. Ne'e duni maluk ita haree iha pontu terseiru ida ne'ebé dehan, dala barak ita fiar liu iha poténsias ema nian, ita haluha tiha tau fiar laran-metin iha Nai Maromak. Kuantu mais ke ita fiar iha ema de'it, buat barbarak bele iha, nia bele iha potensialidades ida ne'ebé hyper, maibé ida ne'ebé hyper liu ne'e Nai Maromak, Jesus Kristu. Tanba ne'e, maluk sira, kapasidades, dons, bens sira ne'ebé ita iha ne'e, Nai Maromak fó ba ita hanesan dalan ita uza hodi hahi'i Maromak, hodi hafutar Nai Maromak nia moris iha ita-nia moris loroloron nian, oinsá mak ita-nia onestidade, ita-nia manifestasaun, espresaun fiar, hanesan ema fiar-na'in ne'e, saida mak ha'u halo hodi mudansa ba ha'u-nia moris, vida espirituál nian, iha família, ida ne'ebé katak família ne'e atu haburas ninia moris, haburas ninia fiar, liuhosi inan-aman sira, hodi hatudu ba oan sira, nune'e bele halo mudansa, hodi hakbiit liután vida moris hanesan ema fiar-na'in nian, hanesan sidadaun, hanesan ema Nai Maromak nian, hanesan povu ida ne'ebé Nai Maromak soi ho ninia raan ne'ebé nakfakar hosi krús tutun, hodi moris hi'as lori ita ba moris rohan-laek. Maluk sira, foin ita haree ida seluk ne'ebé katak moris rohan-laek ne'e, ita presiza forte atu enfrenta problemas oioin ne'ebé akontese. Hanesan dala barak ema bele dehan, ha'u mak lori lia-loos. Imi mai ho ha'u, bele iha mudansa iha ita-nia vida. Balu ne'ebé mai ho konfiansa, ho fiar, ho onestidade, ho boa vontade, hakarak ajuda ita ba moris ida ne'ebé iha seguransa, moris ida ne'ebé estabilidade, moris ida ne'ebé pasífika, moris ida ne'ebé katak lori duni impaktu bem komún ba mudansa povu nian. Tanba ne'e Nai Maromak fó ba ita matenek, fó ba ita fiar, fiar ida-ne'e hodi diserne didi'ak, saida mak di'ak, saida mak la di'ak, saida mak loos, no saida mak la loos, saida mak atu lori ha'u atu moris didi'ak, ha'u-nia fiar hanesan ema fiar-na'in, hanesan pesoál, hanesan família, iha sosiedade, iha igreja, no universu tomak. Tanba ne'e mak maluk sira, Jesus nakloke ba ita, bolu ita-nia atensaun, keta fiar nar-naran de'it. Ita tenke haree didi'ak. I liuliu ba ita, bainhira haree katak se lala'ok ne'e, se tulun ne'e Maromak nian loos karik, buat ida sei la akontese iha vida futuru nian. Maibé se wainhira sai hanesan buat ida ne'ebé instrumentaliza ha'u be kbiit-laek hodi hala'o buat ruma ne'ebé la loos, katak kleur é lalais, neineik ó lalais, buat ruma sei akontese. Tanba ne'e mak Jesus bolu ita tuur matan-moris nia oin-na'in, hodi hili ida ne'ebé loos atu tulun nia moris hanesan ema fiar-na'in ho integridade no responsabilidade. Hanesan ita festeja 34 anos masakre Santa Cruz, bolu ema hotu-hotu nia atensaun. Sira hatene katak sira sei lakon vida. Sira hatene katak sira sei terus. Maibé ho sira ninia fiar iha Maromak, hala'o buat ida ne'ebé furak tebetebes. Molok halo demonstrasaun misa. Misa ne'e atu halo saida? Atu husu Nai Maromak nia kbiit, husu Nai Maromak nia matenek, hodi tulun sira ba sira ninia liafuan, sira-nia hahalok, maski rekér sakrifísiu, to'o fakar raan, to'o lakon vida, to'o ohin loron barak la hatene ninia rate iha ne'ebé, be hirak ne'e hotu, sira-nia fiar mak halo autodeterminasaun ida ne'ebé ita dehan katak independente, prol independénsia Timor-Leste nian. Hanorin ita, hanorin jerasaun foun, hanorin joven sira, katak keta haketak ó-nia fiar ho ó-nia podér. Ó-nia podér, ó-nia matenek sei la mai karik husi Maromak, buat hotu-hotu, ema dehan portugés, em vão. Hanesan ai-tahan ne'ebé mate, monu tun mai, i anin huu sei lori lakon de'it. Ne'e duni ha'u hakarak konvida maluk sira hotu iha rai-laran no rai-li'ur. Mai ita hafoun hikas ita-nia fiar iha Kristu Jesus. Ita komunga espíritu sakrifísiu ita-nia erói sira, foin-sa'e sira ne'ebé ita foin selebra loron tolu liubá. Ida-ne'e tulun ita hatudu duni Nai Maromak nia magnifisénsia iha ita-nia moris hanesan povu ida ne'ebé iha nia autodeterminasaun, identidade integrál. Ba maluk sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in. Nai Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu.